Adrasan'da bir tur teknesinde çıkan yangın sonrası Antalya Denizcileşme Platformu Başkanı İzzet Ünlü'den kritik uyarılar geldi. Ünlü, yangınların en sık elektrik tesisatındaki hatalar, akü ısınmaları ve ihmallerden kaynaklandığına dikkat çekti. Yangınları söndürmekten ziyade önlemenin hayati olduğunu vurgulayan Ünlü, liman başkanlıkları koordinesinde yangın emniyet sertifikası uygulamasının zorunlu hale getirilmesini istedi. Sezon öncesi bağımsız denetimlerin ve mürettebat eğitimlerinin şart olduğunu belirten Ünlü, teknelerin Antalya turizminin vitrini olduğunu hatırlatarak tüm denizcileri tedbir almaya çağırdı.